كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. قرأ صفة الصلاة ومكروهاتها ومبطلاتها аьлла. Цу тӀе кхечира вай. صفة الصلاة ومكروهاتها ومبطلاتها. Так, ламаз куц, ламаз дохош долу хӀума, макрух долу хӀуманаш дуьйцур ду вай. Тахана ламаз куц дуьйцур ду. صفة الصلاة. Ламаз куц. Ламаз вай дийцира, да, рукнаш, ваджибаш, цхьа по отдельности дийцира вай, хӀинца шадерг цхьаьна дуьйцур ду. إذا أقبل المصلي إلى الصلاة, ламаз деш верг ламазе хӀоьттича, فليعلم, цунна хаийла, أنه مقبل على الله عز وجل, иза АллахӀана ша тӀевирзина вуйла, وأنه يناجيه, ша цуьнца къамел деш вуйла, وحينئذ يدخل وقلبه مملوء بتعظيم الله. ТӀаккха иза цу ламаз чу вер ву, цу ламаз дӀадоьхкур ду, цуьнан дог дуьзна а долуш АллахӀ вазварца, ومحبته, и везарца, والتقرب إليه, цунна герга вахарца. فيكبر ويقول: الله أكبر. То есть ламаз дӀадоьхкур ду цо, الله أكبر олуш, ومع هذا التكبير يرفع يديه. Эцу такбирца ши куьг айдийр ду цо, حذو منكبيه, шин белшашна дуьхьал, أو إلى فروع أذنيه, шин лерга тӀилдигаш тӀе кхаччалц. ثم يضع يده اليمنى على يده اليسرى. Цул тӀаьхьа шен аьтту куьг аьрру куьг тӀе дуьллур ду цо. ثم يخفض رأسه ولا يرفعه إلى السماء. Цул тӀаьхьа шен корта вахьтахьор бу цо, стигала хьалахьежор бац. ثم يقول دعاء الاستفتاح. Цул тӀаьхьа ламаз доьхкуш деш долу доӀа дийр ду цо. ثم يتعوذ, цул тӀаьхьа истиӀаза доккхур ду, ويبسمل, цул бисмилла доккхур ду. ثم يقرأ الفاتحة، ثم يقرأ بعد ذلك سورة. Фатихьа дешна цул тӀаьхьа, Фатихьа дешначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа кхин сурат доьшур ду цо. ثم يرفع يديه مكبرا ليركع. Цул тӀаьхьа ши куьг хьалаайдийр ду цо, الله أكبر олуш рукуӀ дан. بنحو رفع يديه في تكبيرة الإحرام. ТӀаккха такбиратул ихьрам дечу хенахь ма айдара цо, ши куьг айдийр ду цо. ويضع اليدين على الركبتين. Эса хӀокхахь кхин вай дицдале. ينبغي أن تكون القراءة في المغرب بقصار المفصل. ТӀаккха магӀриб дечу хенахь къисарул муфассал дешал иза дика дерг ду. То есть къисарул муфассал уьш духьа тӀера нас тӀе кхаччалц. ويسن بطوال السور أحيانا كالأعراف والطور. Наггахь деха сураш дешар суннат ду маьркӀажа ламаз дечу хенахь, Аъраф, Тур сурат санна. وفي الفجر بطوال المفصل. Фаджрангахь тӀивалул муфассал доьшур ду. Уьш Къаф тӀера Ӏамма тӀе кхаччалц дерг ду. ويسن بقصار المفصل أحيانا. Наггахь къисарул муфассал дешар гӀолехь ду, то есть духьа тӀера нас тӀе кхаччалц. Муфассал аьлла, хӀунда аьлча цигахь дукха тафсилаш, дукха фасл хуьлун дела, сих-сиха фасл хуьлун дела, сих-сиха аят чекхдолун дела. كالزلزلة والقدر. ТӀаккха إذا زلزلت доьшур ду, إنا أنزلناه في ليلة القدر, и ши сурат доьшур ду наггахь. وفي الباقي بأوساطه. КхидӀа долу дисина долу ламазашкахь, тӀаккха юккъера дерш доьшур ду. Уьш Ӏамма тӀера духьа тӀе кхаччалц дерг дара. КхидӀа. ويضع اليدين على الركبتين. Шаьш рукуӀ динчул тӀаьхьа шен ши куьг, шин куьйгаш царна голаш хьалоцур ю цо. Цу голаш тӀедохкур ду цо шен ши куьг. مفرجتي الأصابع. ПӀелгаш дӀасахердина а долуш. ويجافي عضديه عن جنبيه. Шен ши куьг шин агӀонах дӀахерйийр ю цо. ويسوي ظهره برأسه. Шен букъ кортан цхьабосса нисбийр бу цо. فلا يقوسه. Иштта хьовзор бац цо. ХӀокхахь санна. Иштта хьовзор бац цо шен букъ. ويقول, цо эр ду: سبحان ربي العظيم. يكررها ثلاث مرات. Кхузза повторяться де, кхузза юх-юха олуш. ويكثر من تعظيم الله سبحانه وتعالى حال الركوع. Дуккха АллахӀ вазвийр ву цо рукуӀ динчу хьолехь и волчу хенахь. ثم يرفع رأسه قائلا, цул тӀаьхьа шен корта хьалаайбийр бу цо олуш: سمع الله لمن حمده. رافعا يديه, ши куьг шен айдеш, إلى حذو منكبيه, шина белшан дуьхьал. أو إلى فروع أذنيه, лерга тӀилдигаш тӀе кхаччалц хьалаайдеш. ويقول بعد رفعه: ربنا لك الحمد, эр ду цо. Ой, ша уже хьалавеанчул тӀаьхьа, эццера рукуӀера хьалавеанчул тӀаьхьа: ربنا ولك الحمد, эр ду цо. أو, е, ربنا ولك الحمد, эр ду цо. أو اللهم ربنا لك الحمد, эр ду. أو اللهم ربنا ولك الحمد. И диъ кепара ду, шен луург церах эр ду цо. وبعد أن يقول ذلك يستحب أن يقول, и аьллачул тӀаьхьа, ربنا ولك الحمد аьллачул тӀаьхьа, хӀара доӀа дар, алар суннат ду цунна. اللهم ربنا لك الحمد аьллачул тӀаьхьа, я ربنا ولك الحمد, цхьа деаннах цхьа аьллачул тӀаьхьа, тӀаккха: ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Иштта доӀа ду. И доӀа хьаде Сахьихь Муслим чохь. ТӀаккха иштта хӀара доӀа ду, хӀокху тӀехь кхо далийна долуш долу. ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. И доӀа дийр ду. ХӀинца муфассал сураташ муьлха ду? المفصل أوله ق وآخره قل أعوذ برب الناس، وسمي مفصلا لكثرة فواصله. ТӀаккха Къоф тӀера Нас тӀе кхаччалц дерш церах муфассал олу. Муфассал аьлла, хӀунда аьлча фавасил, фаслаш дукха ю цу юккъахь. То есть цу юккъахь аяташ сих-сиха дӀадолуш. ق والقرآن المجيد, иштта сих-сиха дӀадолу цунна. وطوال المفصل من ق إلى عم. طوال المفصل аьлчи, деха муфассал дерш муьлха ду, Къоф тӀера Ӏамма тӀе кхаччалц ду, тӀе кхаччалц. وأوساطه أوساط المفصل, иза Ӏамма тӀера Духьа тӀе кхаччалц ду. وقصاره من الضحى إلى آخر القرآن. Духьа тӀера Нас тӀе кхаччалц ду. ثم يكبر للسجود. Цул тӀаьхьа цо такбир дийр ду сужудан بدون رفع اليدين. Ши куьг айдар доцуш. Ши куьг ца айдеш. ويسجد على سبعة أعضاء. ВорхӀ межен тӀе сужуд дийр ду цо. على الجبهة ومعها الأنف. Хье тӀе, цуьнца цхьаьна мара а ю-кх боху, والكفين, шин куьйга, والركبتين, шин голан тӀе, وأطراف القدمين, кога бахьаш тӀе. وينصب ذراعيه, шен ши гола хьалааййир ю цо сужудехь, فلا يضعهما على الأرض. فلا يضعهما على الأرض. Лаьтта тӀе охьайиллар яц цо и ши пхьарс, ши локоть. ويجافي عضديه عن جنبيه. ТӀаккха шен ши меже, ши пхьарса дӀахилор бу цо шина агӀонах. وبطنه عن فخذيه. يجافي وبطنه عن فخذيه. И шен гай а окху когашах дӀахилор ду цо, тӀелетта хир вац иза. وفخذيه عن ساقيه. ТӀаккха шен ши фахиз, фахиз иза бедро и меттиг ю-кх. ТӀаккха лаьшкаш йолу меттиг. Иштта шин ностах дӀахилор ю цо. ولا يمد ظهره كالمنبطح كما يفعله بعض الناس. Дукха шен и букъ дукха бахбер бац цо, дукха бахбийр бац цо, цхьа охьавижина волуш волу стаг вара, и санна бахбийр бац цо шен букъ. Цхьаволу стага инзаре букъ бахло я иштта хуьлу. Иштта хӀума дийр дац цо. Цхьаболу наха ма леладара. ويقول, оцу сужудехь цо эр ду: سبحان ربي الأعلى ثلاث مرات, кхузза. ويكثر في السجود من الدعاء لقول النبي صلى الله عليه وسلم. Ткъа сужудехь дуккха доӀанаш дийр ду цо, элчано аьллан дела: وأما السجود فأكثروا فيه من الدعاء. Амма сужуд да, цу сужудехь доӀанаш дукха де. فقمن أن يستجاب لكم. Герга ду, там болуш ду шуна жоп дала. رواه مسلم. أي قمن бохуш дерг хӀун ду, حري أن يستجاب لكم. То есть там болуш ду шуна жоп дала бохург ду. ثم ينهض من السجود مكبرا. Цул тӀаьхьа сужудера Аллаху акбар олуш хьалагӀоттур ву иза. ويجلس بين السجدتين. Шин сужуд юкъахь охьахуур ву مفترشا. ТӀаккха аьрру ког бухе а биллина, аьтту ког дӀа а хӀоттийна. ويضع يده اليمنى على فخذه اليمنى أو على رأس الركبة. ТӀаккха шен аьтту куьг аьтту кога тӀе дуьллур ду, я аьтту гола бохье иштта охьадуьллур ду цо. ويده اليسرى على فخذه اليسرى كذلك. Иштта шен аьрру куьг аьрру кога тӀе дуьллур ду цо ташаххудехь. Ташаххуд деш охьахиъча, иштта шин сужуд юкъахь охьахиъча. وفي هذا الجلوس يقول: رب اغفر لي، رب اغفر لي, эр ду цо, шин сужуд юкъе охьахиъча. ثم يسجد للسجدة الثانية كالسجدة الأولى في الكيفية وفيما يقال فيها. Цул тӀаьхьа шолгӀа сужуд дийр ду цо хьалхара сужуд санна, шен куьц эцу кепехь а, цигахь олуш дерг аларца а. ثم ينهض للركعة الثانية مكبرا. Цул тӀаьхьа шолгӀа ракаӀате хьалагӀоттур ву иза, Аллаху акбар олуш. وفي الركعة الثانية, шолгӀа ракаӀатехь, يفعل كما يفعل في الركعة الأولى. Дуьххьара ракаӀатехь дийриг дийр ду цо, ولا يستفتح, дуӀаул истифтахь доьшур дац цо шолгӀа ракаӀате хьалагӀеттича. فإذا صلى الركعة الثانية جلس للتشهد مفترشا. ШолгӀа ракаӀат ша дина ваьлча, ташаххуд деша охьахуур ву иза муфтариш волчу хьолехь. ويقرأ التشهد, доьшур ду цо, وقد ورد فيه صفات متعددة. То есть и дешаран куц-кеп тайп-тайпана деана. يختار ما شاء منها, царах шен луург хоржур ду цо. والأفضل أن ينوع بينها. ГӀолехь дерг цкъа хӀара доьшу, цкъа важа доьшу, иштта леладар ду. ويسن أن يقبض الخنصر والبنصر ويحلق بالإبهام والوسطى. Суннат ду, тӀаккха стага хӀара цӀаза пӀелгий, цунна уллехь болу пӀелгий, и шиъ хьалацар. ТӀаккха иштта يحلق аьлча горга бийр бу цо нана пӀелг тӀедилла, юккъера пӀелг хьалацарца, والوسطى. Юккъера пӀелгий, нана пӀелгий ши вовшах хӀоттарца чӀуг йийр ю цо, то есть иштта круг хир ю цуьнан. ويشير بسبابته أثناء التشهد. ТӀаккха ша аттахьият доьшучу хенахь, ташаххуд доьшуш, ишар йийр ю цо, хӀокху хьажо пӀелгца. Цигахь разногласие ю Ӏелимнехан, маца хьалаайба беза и пӀелг. Цхьаболчара шахӀадат алочу хенахь أشهد أن لا إله إلا الله аьлча, цхьаболчара أشهد أن لا إله аьлча аьлла, цхьаболчара, алхьамдулиллахӀ, цхьаболчара хӀораза АллахӀ цӀе мел йоккху хьалаайбийр бу аьлла пӀелг. Иза имам Ахьмади мазхӀаб ду. Цхьаболчара иштта ластор бу аьлла пӀелг, имам Малики мазхӀаб ду иза. Цхьаболчара хьалаайбина латтор бу аттахь дешча, дешна валлалц аьлла. ويرمي ببصره إلى السبابة. ТӀаккха шен и ташаххуд доьшучу хенахь иза пӀелган тӀе хьожур ву иза боху, хьажо пӀелган тӀе хьожур ву иза. وإن كان في ثلاثية أو رباعية قام بعد التشهد الأول. Нагахь санна кхо ракаӀат долуш я диъ ракаӀат долуш ламаз далахь, дуьххьара аттахьият дешна ваьлча хьалагӀоттучу хенахь, хьалагӀоттур ву иза رافعا يديه, ши куьг айдеш. رافعا يديه аьлча дика дара, كما رفعها عند تكبيرة الإحرام. То есть и такбиратул ихьрам доьхкучу хенахь ма айддара. وصلى بقية الصلاة, тӀаккха кхидӀа шен дисина ламаз дийр ду цо, وتكون بالفاتحة فقط. КхидӀа дисина долу ламаз, уже ши ракаӀат динчул тӀаьхьа кхидӀа деш дерг, деккъа Фатихьа доьшур ду цо. فلا يقرأ معها سورة أخرى. Фатихьа дӀадаьлча, кхин сурат доьшур дац цо. وإن قرأ أحيانا, Наггахь цо, масалан, кхоалгӀа, доьалгӀа ракаӀатехь дешчи, Фатихьател тӀехь сура, فلا بأس, хӀума дац иштта цо дешарх. لثبوت ذلك عنه صلى الله عليه وسلم, хӀунда аьлча элчангара иза деана. ثم يجلس إذا كان في ثلاثية أو رباعية للتشهد. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа я доьалгӀа, кхо ракаӀат я диъ ракаӀат долуш ламаз далахьа, тӀаьххьара ламаз ташаххудан ваххур ву иза. وهذا التشهد يختلف عن التشهد الأول في كيفية الجلوس، لأنه يجلس متوركا. И первый ташаххудал жимма отличаться деш ду, шолгӀа долу ташаххуд иштта ваххааргахьа отличаться деш ду иза, хӀунда аьлча тӀаьххьара ташаххуд доьшучу хенахь мутаваррик волуш вахху иза. ثم يقرأ التشهد الأخير ويضيف على التشهد الأول. Цул тӀаьхьа тӀаьххьара ташаххуд доьшу цо, тӀаккха дуьххьара аттахьият доьшуш, дуьххьара ташаххуд дешчул тӀетуху цо. ШолгӀа аттахьият доьшучу хенахьа: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد, олий. رواه البخاري ومسلم. ويقول, иштта цо олу, и салават диллинчул тӀаьхьа: أعوذ بالله من عذاب جهنم. АллахӀ Делаца ларло со жоьжахатин Ӏазапах, ومن عذاب القبر, кешан Ӏазапах, ومن فتنة المحيا والممات, тӀаккха дахаран, валаран фитнатах, ومن فتنة المسيح الدجال, тӀаккха Даджал фитнатах, аьлла, иштта и доӀа дийр ду цо. ويدعو بما أحب من خير الدنيا والآخرة. Цул тӀаьхьа шен деззача дуьненан, эхартан дика доьхуш доӀа дийр ду цо. Хьайна хууш долчу кепехь доӀа дийр ду ахь кхидӀа. Масалан, кхидӀа: اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدني علما نافعا. Кхи, масалан, хьайна доӀанаш доккху. ثم بعد ذلك يسلم عن يمينه. Цул тӀаьхьа аьтту агӀор салам лур ду цо: السلام عليكم ورحمة الله, аьлла. وعن يساره: السلام عليكم ورحمة الله, аьлла, аьрру агӀор салам лур ду цо. ويبالغ في ثني وجهه إلى اليمين وإلى اليسار. Шен юьхь дӀаерзоргахьа мубалагӀа хир ю цуьнан. Иза алсам дӀахьожур ву иза, аьрру агӀор, аьтту агӀор. حتى يرى بياض خديه. Цуьнан бесне, цуьнан шина бесне и кӀай меттиг галлалц иштта дӀаверзар ву иза боху. وبهذا تنتهي الصلاة. Иштта цо и дичи, ламаз хӀинца вай вахьа дийцина хӀуманца, и салам даларца, со дӀадоьлуш ду цуьнан ламаз. Чекхдолуш ду цуьнан иза. السترة في الصلاة. Ламазехь хьалха хӀума йиллар. Сутра олу цунах. يستحب للمصلي أن يكون بين يديه سترة. Мустахьаб ду, тӀаккха ламаз деш волчу стаганна хьалха хӀума йиллар, цо шена хьалха хӀума йиллар. من جدار, масалан, пен хуьлийла иза, пена улле вахана, أو سارية, богӀам хуьлийла, أو غير ما, я кхин хӀума хуьлийла, масалан, Ӏаса хуьлийла, дӀайоьлла гӀаж хуьлийла. ويسن أن يدنو منها. ТӀаккха суннат ду эцу сутран герга вахар. يعني أن يقرب إليها. لحديث أبي سعيد أن النبي عليه الصلاة والسلام قال, пайхамар аьллан дела: إذا صلى أحدكم فليصل إلى سترة وليدن منها. Шух цхьамма ламаз дечу хенахь сутрат тӀе вирзина дойла цо, цунна герга а гӀойла иза аьлла. رواه أبو داود وابن ماجه. الذكر بعد الصلاة. Ламаз динчул тӀаьхьа деш долу зикр. الذكر بعد الصلاة مشروع بالكتاب والسنة. Иза сецна ду Къуръанца, суннатца. قال تعالى, АллахӀ Дала боху: فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. Шаьш ламаз дина девлча АллахӀ хьахаве, гӀевттина долуш, хевшина долуш, дӀатевжина долуш. روى البخاري ومسلم عن المغيرة بن شعبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول في دبر كل صلاة. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора ламаз тӀехь, масалан, دبر كل صلاة, ламаз тӀехь бохург ду. Цо олура, إذا سلم, салам делча: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت. Я АллахӀ, ахь делларг, ахь делларг, и цунна юхатоха, и ца кхачийта цхьа а вац, ولا معطي لما منعت. Ахь ца луш юхатоьхнарг, и дала а цхьа а вац, ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ТӀаккха цхьаммо а нуьцкъ дас а, тӀаккха пайда бахьар бац цхьаккха бохург ду-кх. ТӀаккха цхьаммо а хьола дас а, хьола да, ذا الجد аьлча, ذو الغنى аьлла. Пайда бахьар дац, عندك الجد бохург ду-кх. То есть хьуна гергахьа Бохург ду Хаттабис боху, хьуна гергахь хьола даьлла, цунна хьоло пайда бахьар бац, мел ву цо йина йолу дика Ӏамал, иштта маьӀна даьккхина Хаттабис цу дуӀан. ТӀаккха кхин акъвалаш ду цигахь Ӏелимнаха, иштта, уьшта аьлла хӀинца коьрта олуш дерг иза ду. وعن ثوبان قال, иштта Саубанас баха: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا انصرف من صلاته استغفر ثلاثا. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз дина ваьлча, кхуза: أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله олура цо. وقال, цо элира: اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام, олий. وفي الصحيحين: تسبحون وتحمدون وتكبرون خلف كل صلاة 33. Иштта шина сахьихь чохь деана, тасбихь дийр ду аша, тахьмид, алхьамдулиллахӀ эр ду, такбир дийр ду, хӀора ламаз динчул тӀаьхьа 33-зза. وروى مسلم عن كعب بن عجرة عن رسول الله عليه الصلاة والسلام قال, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: معقبات لا يخيب قائلهن أو فاعلهن دبر كل صلاة مكتوبة، 33 تسبيحة و33 تحميدة و34 تكبيرة. ТӀаккха хӀара хӀуманаш аьлларг цунна эшамехь хир вац иза. ХӀора ламаз динчул тӀаьхьа фарз ламаз. СубхьаналлахӀ 33 раза, алхьамдулиллахӀ 33 раза, Аллаху акбар 34 раза. وعن عقبة بن عامر قال: أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم, омар дира соьга элчано, أن أقرأ بالمعوذتين في دبر كل صلاة, хӀора ламаз динчул тӀаьхьа ши муӀавваза деша аьлла, то есть قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس деша аьлла омар дира соьга. رواه الترمذي. ТӀаккха дуьххьара салам дала ваьлча стага хӀун деш ду? Дуьххьара салам дина ваьлча: أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، اللهم أنت السلام، منك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام, олий, цул тӀаьхьа لا إله إلا الله وحده لا شريك له аьлла, хӀара доӀа доьшу цо. ولا يشرع رفع اليدين في الدعاء بعد الصلاة. Ламаз дина ваьлчул тӀаьхьа доӀа дечу хенахь ши куьг хьалайдар иза сец дац. ТӀаккха иза узаконен дац. لعدم ورود ذلك عنه صلى الله عليه وسلم, хӀунда аьлча элчангара деана дац, фарз ламаз динчул тӀаьхьа цо доӀа дечу хенахь куьйгаш хьалайдеш хиллера аьлла. Уьш хьала а ца айдеш, цигара доӀа дан йиш йолуш ду. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.